Nelitum TK News ahin pen ladak Vothatlangso Serdihun Aklam along ladak Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje Katalon along ladak kapatirpi, tirpi amei aphu akehai atum aphan labangso Havar Karbi Riso Nimso ko-an kapachun lapen choneng pen penang ko-an kacheprek lapuson alamthe alanglitum aphan karjuji aphansi nelitum TK News ahin pen ladak Serdihun Aklam along nangpalelo. Lasi alanglitum aphan labangso alamthe abang nelitum arjudam ikpo. Penang ke ko-an aterang si kachetong iklo? Kardom. Vothatlangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje penang pini atumi pen pini penap an nithom an katalon ponlo. Lasi penang kachetong abang terang, terang throksi. Lapen penang kachepate abang ke dak hala COVID protocol ateng pen ajo baji sirkep ansi kachepate bichot. Choneng kebi pen penang ko-ansi kacheprek thekdam long? Choneng ke arnisi beda program, choneng abang ke corona alam ajoine pen choneng abang ke pu chepate nangji pu alam chotlo, choneng arnisi mat pajutkok. Kopi pusi Havar Karbi Riso Nimso kebi nangkok la? Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ke penang pen ningkan 19 lo. Labang ke itum dak Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje dak talondet pen dak pensi itum hadak Diphu February achiklo Taralangso an haladak kachepate dak masi dundunlo. Nanglitum Havar Karbi Riso Nimso kebi pen ove kimi atum ko-an kachingthur angthek theklong? O, ladak Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pen kebi pen labang ke ove kimi atum aphan Karbi a-culture, kelun kekan, kan barim, lun barim, lahai dak ove kimi atum aphan kapaklang pen nangkachepate terang pen abang anta non ove kimi atum angse. Lasi emena a-culture ba emena akhei ajutang, ajubat, lun, kan pura dak pensi kacharli ponlo. Lasi neli kudai abang ke dak Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi pen Karbi ove kimi atum aphan labang ale do. Tangte ladak Havar Karbi Riso Nimso along kopipi kachepate thek ponlongji? Ladak nelitum son 12 kachepate do dak. Dak lun barim do, kan barim do, lun cheto do, lapen dak Nimso Kerung do, Rit Nongchinggi do, podap an ke ilitum penang dolo, podap netum lama ingthurdet pen tame, itum isi chepate podap ta tanglo labang erong etong. Ato pon. Tangte nelitum TK News ahin pen nanglitum apor nangchipidun pon nanglitum aphan suri suri kardom pajirlo. O, nanglitum aphan ta chorolo pini dak Vothatlangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along kevang pen nelitum aphan dak nangkachetong lapen nanglitum dak nelitum ketalon pon along alir acham laso abang nanglitum pirthe adang amonit pachetak long apot nanglitum aphan chorolo. Suri suri kardom nanglitum aphan ta, nelitum kardom nangpilo.